Be ntaxandi fana. Sora fana. Na wutu aya fana kati sora 11 nde ŋa yi 26 nde. Hadama kati tera. Duna tege sora fana. Na wutu aya fana ŋa kati sora fillande ŋa yi sikkande. Alla gere duna taga moxo be. Joŋarun ŋa, Alla ri kan xoten do ɲiɲan xoten taga. Ken de ɲi, ɲiɲe muntun xulu ɲani. Bitanbinne ŋa xofini ji juppen ŋa. Alla fanke ŋa yonkene jin kamma. Alla dali kunŋa. Xure nan bange. Xure n bange ke moxo yi. Alla seda xo ti xure n cirenni. A da xure n pata bakka biten ŋa. Alla da xure n xiri kiye na biten xiri wuro. Wuroro yille kere. Ke ɲa kota fana ŋa. Alla dali xadi. Bara duro nan bange jini naxa. Jini nan pete baka me xa. Alla da bippe yamba. Na ji kamuranken do ji wureranken pata baka me. Ke ɲa ke moxo yi. Alla da bippe ke xiri kamu. Wuroro yille kere. Ke ɲa bite fillandin ŋa. Saga Alla dali. Jini be ga kamu ke wure. I nan kefi me dingira bane. Noxu kawante nan bange. Ke ɲa ke moxo yi. Alla da noxu kawante ke xiri ɲiɲe. Na ji kofumante ke xiri geji. Alla seda xo ti ken cirenni. Ken palle Alla dali. Ɲiɲe nan xufari ti funti fo xallun ŋa. Sokke suni soxodin bangandi. Yitten none suni remmen bangandi. Ni soxodin bangandi ɲiɲen kamma. Ke ɲa ke moxo yi. Ɲiɲen da funti fo xallun bangandi. Sokken none sudi soxodi. Yitten none sudi remmen di soxodi. Alla seda xo ti ken cirenni. Wuroro yille kere. Ke ɲa bite sikkandin ŋa. Saga Alla dali. Xurewu nan bange kamun ŋa. Kudo kiyen do wuro nan pete baka me. I na ɲa tagumancu yi. Sallun do koton do sinon da. I na ɲa xurewu yi kamun ŋa. Kudo na ɲiɲen xurandi. Ke ɲa ke moxo yi. Alla da xure xoro fili deberi. Fo xor xore na kiti kiyen kamma. Fo xorine na kiti wuron kamma. A da sanun xa deberi. Ni wara kamun ŋa. Kudi na ɲiɲen xurandi. I na kiti kiyen do wuron kamma. I na xureyen do biten pata baka me. Alla seda xo ti ken cirenni. Wuroro yille kere. Ke ɲa bite naxatandin ŋa. Saga Alla dali. Fo yonkinto nan guji jinin ŋa. Yelinŋun xa nan kanpi do kamun ŋa. Alla da jiri fo xoren cu taga. Na jiri fon kutten cu taga. Bane sudi none. Na yelinŋun xa taga. Bane sudi none. Alla seda xo ti ken cirenni. Alla da berke ri nanti. Xasare. Xa nan gabo. Xa na jinin paga. Yelinŋun xa nan gabo ɲiɲen kamma. Wuroro yille kere. Ke ɲa bite karagandin ŋa. Saga Alla dali. Ɲiɲen na fo yonkinton cara. Bane sudi none. Kadu foni. Gundu foni. A do ɲiɲe foni. Bane sudi none. Ke ɲa ke moxo yi. Alla da gundu foni do kadu foni taga. A do ɲiɲe foni. Bane sudi none. Alla seda xo ti ken cirenni. Saga Alla dali. Seren nan tego yimme sawurando xawaran ŋa. A na ji ɲoxon mara. Na kammu ɲelinŋu mara. Na dabani mara. Na ɲiɲen kamma su mara. A do fofo geni ɲiɲen foyi. Alla da seren tegi yimme sewra ɲa yi. Alla yimme sewra ɲani, a ga da taga. A da taga yigo do yaxare. A di barakindi nanti, xasare, xana ngebo na ɲiɲen kamma faga. Na ɲiɲen mara. Xana ji ɲoxon do kammu ɲelinŋu mara. A do ɲiɲen foncu. Alla dali da, ɲiɲen kara su soke di soxodin kini soronŋa. Na yitere mana su di soxodin kini ya. I ni ɲa biradoyi. Sokkin xayen na ɲa biradoyi ɲiɲen daban cu da. A do kammu ɲelinŋun cu. A do ɲiɲen fo su yonkingaye. Ken ɲa ken moxoy. Joppe sora fillandi. Kammun do ɲiɲen di noxunu fonin cu tagande ɲeme ke moxoy. Bite ɲerundi ne ɲi Alla di gollun timmandi. Alla da tagande ŋara ken kotay. Alla da bereke ro bite ɲerundi key. Na ɲa kota senney. Bawa a da ɲa tagande wure kota yi duda. Hada mere mentege. Sora fillandi, na wutu ayi naxatandi ŋa kat sora naxatandi ŋa yi 26ndi. Alla gadi yugu fanando yaxarin panan taga moxo be. Kammun do ɲiɲe noxuru fonin xibaren payi, i deberi waxati. Bire be tunka dumante Alla gadi kammun do ɲiɲen taga. Yitte su me ɲiɲe ke kamma. Soke xa ma funti. Bawo tunka dumante Alla ma kammeri ti ɲiɲen kamma. Sere xa me ɲi duyi na ɲiɲe ke soxo. Xa ji funti gilli ɲiɲen ŋa, na ɲiɲe ke su xumari. Tunka dumante Alla da seren taga ti doren ŋa. Na yonkin pute ro na noxun boton ŋa. Seren xosi ɲa tege fo birantey. Ken palle, tunka dumante Alla da naxoro Adeni kinba kanŋa. A ga da sere ke be taga, a da wara noxon ŋa. Tunka dumante Alla da yittin noni gebe funtindi ɲiɲen kamma. I worti yaxon paranporonni, i remmun limunni. A da bere ɲitte, a do fo siren do fo buren tuwaxu ɲitten puntindi naxo ke naxanen ŋa. Fanŋe yogo giri Adeni jamanen ŋa na naxo ke xumari. A dangi falle non ŋa, a taxandi kittu naxati. Kitti fanan toxon ni Pisoni. A ga Hawila jamanen cu gorin katta. Kanŋe ngano. Ɲiɲe ke kanŋe ni kan hore ɲa yi. An ber timilingen xa wono. A do lulu ndambe yogo. I ga xilli Onkisi. Kitti fillandin toxon ni Gihoni. A xa da Kusi jamanen gorin katu. Kitti sikkandin toxon ni Hidekel. A wurunu do Asura kinba kanŋa. Kitti naxatanden ni Furata. Tunka dumante Alla da sere ke wara Adeni naxon ŋa. Kuda na soxo na golli. Tunka dumante Alla da ɲameriyen kine yi nanti, naxo ke i tire mencu i ga tancogon ŋa. Ma ganta fo siren do fo buren tuwaxu ɲitte. Maxa keti ken ŋa. An ga na ke ɲi ga kota su, an kalla. Tunka dumante Alla ti duda. Seren nan toxi bane i sire fe. Ŋa demandana tagana da. Ken ga ɲana kata lemma ŋa. Tunka dumante Alla gari ɲiɲen dabanin taga bakka doren ŋa. A do kammu ɲelinŋu. A di suriti kati sere ke yi. Kudo na tu, a gi toxorana moxo be. Sere ke ga na toxo be soxu tege fo be xa, ken na toxo xirini ti ken toxo yi. Sere ke da toxon coxu kadu fonin cu yi. A do kammu ɲelinŋun cu. Do gundu fonin cu. Xa ma kata lemma kita. Ke be ga xoya yimme moxo. Tunka dumante Alla da xenxo xote wara sere ke yi. Na xenxendi. Ken bire, a da saxaban xoti bane wutu, na batten bexi. Tunka dumante Alla ga da saxaban xote ke be wutu, a da taga yaxare yi, na ri ti kati sere ke yi. Sere ke de du toxo, ke ta kenke, ke xote begin xote ɲa yi. Ke fatantiye bagin patantiye ɲa yi. Aw toxorene yaxare. Bawa tege bakka yigo ɲa yi. Ke ɲa sabuda, yigo nga fetene bakki ma di fabayi, nan ke fi yaqqen ŋa, na ɲa bane. Joppe sora sikkandi. Yigondo yaxare ŋallankuteye. Sama ke ɲa ɲi ɲen kamma daba taganten cunene liŋonten ŋa. A ti yaxare ke da: Tonŋu ɲa ni, xoya Alla ti ya, xa maxa naxo ke i tire me su yiga. Yaxaren ti sama ken da: Ayi. O naxo ɲi tire men cu yigana. Ma ganta yitte ke be ga naxo naxanen ŋa. Alla to maxa ke lemme ɲiga. O maxa ketey. Ken pallo o kala. Sama xe ke ti yaxaren da: Ken pe, xa nta kala. Alla ne tuwa nanti, xa nda yitte ke remme ɲiga kota su, xa yaxo ŋa ŋuɲini. Xa wo ɲaana xoyi Alla moxo. Xa yi menu fo siren do fo buren bakka me. Bire be yaxare ke ga da wori nanti yittiremme ke faranparen ni, a wori ti yaxen ciren ni, a wi yigen turu ni fayindanan ŋa, a siren xa ne ti haqilen ŋuɲiyen ŋa, a da yittiremme ke yogo fata na yiga, na yogo kini kina yi do duyi, a xa di yiga. Ken batte su yi, i yaxon xosi ŋuɲi. I de tu nanti duru ɲani. I de turu beru muri me kunŋa. Na kuɲa duda iramuyi. Alla butiye yigondo yaxaren do sama xenŋure. Lella mulanen biren ŋa, yigondi yaxende tunka dumante Alla ri xanne mugu naxon noxon ŋa. I muxeyi naxo ke yittu noxon ŋa. Tunka dumante Alla di yigo ke gangu nanti: Ani mine? A ti: Ndalli xanne ɲa mugu naxon ŋa. Nkenu. Bawin duro ɲani. Ke ɲani ngemu. Tunka dumante Alla tada: Konde tuyinda ŋa 50 ɲani. Nke ga dan kaba yitte ke bere me ɲigen ŋa. Andi ke ɲa yi gaba. Yigon ti: An ga da yaxare ke be kefin ŋa, ke ɲa ndi yitte ke remmen kinin ŋa. N xa di yiga. Tunka dumante Alla ti yaxare ke da: Andi ke ɲa na soxu manne kamma? Yaxaren ti: Sama ke ɲa ndi marsa. N xa di yiga. Ken palle tunka dumante Alla dale sama xe ke da: Na sexanda ke golle kamma. Nda langa kadu foni do gundu foni ncunaxa. An toxo xil na ngomme ɲa kamma. An dori jura ɲa yiga na ŋuyi nda mancuyi. Nge xonna xon sebetindi nan do yaxaren naxa. Na sebetinda boncenŋu nda boncenŋu naxa. I du bana be worina ɲin kollan tapi. An xa worina tanjun xon coppi. Tunka dumante Alla dali yaxaren da: Ŋa nuxuntaxun xotondi nan kamma. Nan jalan xa ɲa toxe an kamma. Gantanga mere muru nan kina kamma. Xa ke ɲa mere nan kamma. Tunka dumante Alla dali yigonda: Xoya n ga da ɲaxe ɲa terinka. Nke ga dan kaba yitte bere me ɲige ŋa, an ga da ke ɲiga. Ken kunŋa, nde ɲi ɲe langan cabuda. Tampi xoten palle, an tambira dun kitene an ŋuyi nda mancuyi. Sasen xabila gebe a lini funti ɲiɲen ŋa. An xa birene ɲiɲe ke funti foni ɲa yi. An na logoman kittan putte ɲa yi bakka ɲiɲen ŋa man kalle. An ga sagane kati ɲiɲe ke yi. An ga baga be. An ni dore ɲa yi. An cagane kati ken dore ay. Hawa do Hadama xate bakka naxo ŋa. Hadama di yaqen toxora Hawa. A wure ni birante. Bawa ke ɲa ni hadamarenmen cumayi. Tunka dumante Alla da fata ɲiramun debere Hadama di yaqe ke da. I na petu fete tiya. Ken palle tunka dumante Alla ti, hadamarenmen page ɲa xo ku moxo. Aw fo siren do fo buren bakka me. Sasa, A na maxa ti wi kitten putun do bire ɲitten xa batte. Nanti ware men patana na yiga. Mina bire dumanten kita. Ken kamma, Tunka dumante Alla da xata bakka Adani naxon noxonŋa. Kuda na ɲiɲen golli. A ga tege bakka kembe. Bire be Alla ga da hat joppe n cora naxatandi. Habila do Habila xisa. Hadama di yaqqe Hawa wuyi. A da noxon ŋutu nan care ti Habila yi. A ti, n dire ɲigo kita ti Tunka dumante ɲirenŋa. Ken palle, a sare ta yaxi donŋa. Habila. Habila ɲa naganayi, Habila ke ɲa soxanayi. Waxati falle, Habila di soxo foni ɲogo ɲa sadaxa yi Tunka dumanten da. Habila xa di tamiso lenpono ɲa sadaxa yi, ni tiyen po keten kini Tunka dumanten ŋa. Tunka dumanten da Habila sadaxa laga. Xa ma Habila xalle laga. Ken digi Habila yi na dinan pinandi. Tunka dumanten da li Habila da. An butu manne yi nan dinan pinandi. An ga na fo sire ɲa, an ga wurgini. An ga ma fo sire ɲa xa, fo bure ɲa nda xa na laxen ŋa de. Nan jarabi. Xanke ɲan xawa nini. Ken palle Habila ti waxi Habila da. O n daga teninŋa. Bire be ge kiɲe teninŋa. Habila xeni waxi ŋa na keri. Tunka dumanten da li Habila da kunŋa. An ga xe Habila ni minne. A ti, n ke an daganin ba. N ta noxuntu. Tunka dumanten da la da. An ni manne deberi kundu. An ga xin paren coxo xannen kiɲinŋa gilli ɲiɲenŋa. Ti tambon nan tuge. Sasa, an ga da ŋaxin keri tankittenŋa, ɲiɲen da ferencu. Allange, ɲiɲen taxa dunŋe nanda. Bire su, an ga na soxo, an taxa dunŋe ni soxo fonin kinnanŋa. An ga ɲana sebetin beli, a do langa langante ɲiɲen kamma. Habila ti Tunka dumanten da. Ɲangan xate ke xotin kamma moxo buru. An pageren xata bakka ɲiɲe sirenŋa lenki. Ŋerini muxanŋa. Na ɲa sebetin beli, a do langa langante ɲiɲen kamma. Sere be ndi ŋori. A ni n kerini ya de. Tunka dumanten da la da. N de famu. Sere be nda Habila keri, a tambonŋa tugena kamanŋa taɲeru. Ken moxo yi, Tunka dumanten da tagumancero Habila yi, kuro sere be nda wori, a na maxa keri. Habila lato Tunka dumanten ŋa. A daga taxu Nodi jamanen ŋa. A deni kimbaka. Habila bonconŋu. Fi falle, Habila di yaqqen ŋuyi. A da noxon ŋutu nan care ti Hanoxi. Habila da debe taxundi, na toxorire ɲigo Hanoxi. Hanoxi di Yiradi sara. Yiradi xa da Mehuyayel sara. Mehuyayel da Metusayel sara. Metusayel da Lemexi sara. Lemexi da yaxaru filli yaxi. Fanan toxon ni Ada. Fillandin toxon ni Cila. Ada sare ti Yabali. Ke ɲa ni naga nanon cere fananŋa. Tilisi gumun do daba marano. A xoxonen toxon ni Yubal. Ken ga ni gambar timanon do fulu timanon cere fananŋa. Cilla xa sare ti Tubal Habila yi. Ke ɲa tegeyi. A wo jaxa wallen do mexen gollini. Tubal Habila waxi yaxaren toxon ni Nama. Kota yi Lemexi ti yaxu ku filli da. Ada, an do Cilla, xa di n terinka moxo siri. Ɲaxu, xa da xa toron cigidi di n cefe konintonŋa. N ke ni yigo ya kerini n yogiyen batte. Na fo nan xaye keri ngurunga siyen batte. Xabila tanbon ŋa tugene 70. Xa Lemexi tanbon tugene 70 do 17 ya. Hadama renme Seti da kisimere Enusi. Hadama di yaxe ke wuyi xadi. A sare tiri ɲigoyi. Na toxora Seti. A wure geni kuye. A ti, Alla da funti fo tana kini ŋa Habila batten ŋa. Habila gari kari. Seti xa da reɲigo kita. Na toxora Enusi. Ken ŋa xa ti ɲani. Joppe n cora karagandi. Hadama bonconŋu. Na wutu sora karagandi ŋa i fana. Kati sora tumundi ŋa i segunde. Nangiri Hadama yi kati Nuha remu. Hadama kadun kon tarixun payi. Bire be Alla ga da hadama remun taga. A di ɲa kudi ni ke yimme xawaraxu. A di taga yigo do yaxare. Na berke ri tege kota. Ni toxora hadama remu. Hadama wuyinga 130 sine. A di mere me sara. I ga giya bane. A da toxora Seti. Ken palle, Hadama di komo 8 sine bire. A da remu tana sara. A fati na wuyin toxo komo 630 sine. Bire be Seti wuyinga 100 do sino 5, a da Enosi sara. Ken palle, a da komo 8 do sino 7 bire. A da remun tana sara. A fati na wuyin toxo komo 6 do sino 12. Bire be Enosi wuyinga 20 sine, a da Xenani sara. Ken palle, a da komo 8 do sino 15 bire. Na remu tana sara. A fati na wuyin toxo komo 6 do sino 5. Bire be Xenani wuyinga 70 sine, a da Mahalel sara. Ken palle, a da komo 8 do 40 sine bire. A da remun tana sara. A fati na wuyin toxo komo 6 do sino 10. Bire be Mahaleli wuyinga 60 do sino 5, a da Yeredi sara. Ken palle, Mahaleli nda komo 8 do 30 sine bire. A da remun tana sara. A fati na wuyin toxo komo 8 do 20 do sino 5. Bire be Yeredi wuyinga 160 do sino 2, a da Hanoxi sara. Ken palle, a da komo 8 sine bire. Na remun tana sara. Ken pati na wuyin toxo komo 662 do sino 2. Bire be Hanoxi wuyinga 60 do sino 5, a da Metusala sara. Hanoxi di dukini Alla yi komo 3 sine. Na remun tana sara. A da komo 360 do sino 5 ɲa. Na legeri ɲana do Alla batte. Na ɲaxarancanku. Bawo Alla de wurgi katti duyi. Bire be Metusala wuyinga 180 do sino 7, a da Lemexi sara. Ken palle, a da komo 78 do sino 2 bire. A da remun tana sara. Ken pati na wuyin toxo komo 660 do sino 6. Bire be Lemexi wuyinga 180 do sino 2, a da reɲigo kita. A da toxora Nuha. A wure geni nenendana. Nanti, nenendana, a ya lino neno gollunŋa. A do tampi xotonŋa baka ɲiɲanxote langante ke yi tunka dumante maxa. Ken palle, Lemexi da komo 57 do sino 5 bire. Na remu tana sara. A fati na wuyin toxo komo 70 do sino 7. Joppe n cora tumundi. Alla nimisiye hadamarenmun tagandenŋa. Bire be hadamarenmun ga xanu gaboye ŋa ɲiɲen kamma, na reɲaxarun cara, kammun taxanon jarabi reɲaxaru kuyi. I wi kutu ni yexi. Ken bire Tunka Dumante ndali. Lantaxa hadamarenmu muɲini. I ga birene ti ɲonkinŋa. Bawi ntin killen kamma. Ni wuyin xenpendini 120 sine. Ken ŋa xati kunŋa, sardinka gillu ɲa ɲi ɲiɲen kamma. Bire be xa kammun taxanon do hadamarenmu leɲaxarun ga sage ke fini. I de remun cara. Kuɲa ɲa ken bire yugu saga toxo boguntonŋa. Tunka Dumanten de wori nanti hadamarenmun po buren gabo ɲiɲen kamma. I sondomun bono. Kota su, i simme ni fo buren duro ɲa yi. A ni misi ga da hadamarenmen taga ɲiɲen kamma. A sondomen cuno. A dali kunŋa. Ŋa hadamarenmen buru xana bakka ɲiɲen kamma. Ke fini dabando ɲiɲedu fo. A do kammu ɲelunŋu. Bawi nimisi tagandenŋa. Xa Nuha de Tunka Dumanten neman kita. Nuha tarixu. Na wutu joppe sora tumunden ŋa yi kobundi. Kati sora kobunden ŋa yi 21. Nuha di remu. Nuha di kadun kon tarixun pay. Nuha ni sere tolongonte ayi. Sere timmante. A waxatin coron naxa. A do Alla wo dome. A da reɲugu sikki sara. Sami, Hami, a do Yafes. Ken ŋa xati, Alla de wori ti hadamarenmen bono. Sondon buraxun gabo ɲiɲen kamma. Alla de jate laga nanti duna bono. Hadamarenme su ntaxa killi sire kamma. Ken bire Alla dali Nuha da. Npanxa kamma na tege fo ke su buruxa. Na sababu ɲa hadamarenmen ŋa. Sondon buraxun ŋa ɲiɲen banŋo ba suyi. Ŋi helekini. Na ɲiɲen xa heleki. Xanke na sollin pura xore deberi. Na noxo ɲa kompo lemmun ŋa. Na noxon da sellan betaxe ti godoron ŋa. A deberi moxon payi. An na gilloye ɲa komo sikki sogone. Na noxo ɲa tankerege sogone. Na taxunte ɲa tanjikke sogone. Na xureyen toxo bippen do furen kanben naxa. Sogone haqe. Na fure ke noxo ɲa sankanconi sikki. Kompo wure dunke, a do naxa dunken do kamu dunke. Na fo laxen bagandi karan ŋa. Ken bire, nke Alla, ŋa tufana ŋame litini ɲiɲen kamma. Na tege fo yonkinten cu heleki kammun ŋure. Fofo ga ɲiɲen kamma, ŋa helekini. Xa ŋi layidun tappindan ken naxa. Nuha, an ken dan kadun ko, alle munda ɲaxe, dan kallo yaxaru, xawrono fure ke noxon ŋa. An na fillo fillo, yigo do yaxare wutu daba yonkinte suyi do duyi furen ŋa. Kun na toxo birene. Yelingen do daba, a do ɲiɲel fo nonen cu, fillo fillo worini kattan ŋa nan bire dan ŋa. An na fo wutu bira do none suyi, na silifanda ŋutan duda, a do joppeyen cora ɲerunde. Tufana ŋamen joppeye. Ken palle, Tunka Dumanten dali Nuha da. An ken dan koren cu, xaro furen ŋa. Bawo an bane an kili tolongonten kamma ke sere su noxo. An na daba yigu ɲeri, a do daba yaxaru ɲeri wutu daba halale suyi. An na yigu bane do yaxari bane wutu daba haramunte suyi. Na yigu ɲeri do yaxaru ɲeri wutu yelingen nonen cuyi. Kudi soxodin nan canqi do ɲiɲen damman cuyi. Bawo bito ɲeri lenki falle, ŋa kamme litini 40 bito, kiyen do wuro. Ngere fofo taga ɲiɲen kamma, ŋa su burxana. Nuha de Tunka Dumante ɲameren cu ɲa ti moxon ŋa. Tufana ŋame nga rini bire be, ken da ɲi Nuha wuyinŋe komo tumi sine. A ro furenŋa. A di ren ɲugundi yaxe. A di kallu yaxaru. Ku di nan kisi tufana ŋamenŋa. Daba halalen do daba haramunte. Yeri mundo ɲi yeri foni. I suri katti Nuha yi. Yigo do yaxare. Mina ro furenŋa. Xo Alla gari ko Nuha da moxo be. Bito ɲeri dangi falle, tufana ŋamen joppe ɲiɲen kamma. Nuha kama tumundin cinen xasu fanan bita 17 kota, kammun do ɲiɲen ji mangasinin cura xunŋuɲi. Kammen xanu riyenŋa, 40 bito, a wo texene kiyen do wuro. Ken kota bane yi, Nuha ro furenŋa. A di yaxen di ren ɲugu, Sami do Hami a do Yafes, da kallo yaxarun ciki. I kundo gundu foni, kadu foni, ɲiɲeri foni, yelingen nonen cu, kefini kampa gumen cuyi. Tege fo yonkinten none suri kefini Nuha yi furenŋa. Ke tege fo suri fillo fillo, yigo do yaxare, xoyi Alla gari ɲameriyen kini moxo be. Ken palle tunka dumanten do fure laxen texe Nuha yi. Tufana ŋamen toxorono ɲiɲen kamma, 40 bito. Jinge bo ɲiɲen kamma, maga furen tenbana bakka ɲiɲenŋa. Ŋamen xoro, nan kesefo. Furen toxo lingiri langar na jin kamma. Ŋamen kesefo na ɲiɲen kamma gidi gillun cu toni. A wurugi gidin tombo ku kamma ti sogone 15. Ferganke su ga ɲi dillene ɲiɲen kamma. A kara. Yeliŋu, kadu foni, gundu foni, a do ɲiɲeri foni ndo hadamarenmu, a su kara. Fofo ga ɲi negunu ɲiɲen kamma, a kara. Ken moxo ya ni, tunka dumanten gere tege fo yonkinten cu buruxa bakka ɲiɲen kamma. Hadamarenmu, dabani, ɲiɲeri foni, a do kammu ɲeliŋu, i su buruxe, nan toxo Nuha do kubeni ga ɲi da batte furenŋa. Joppeyen cora segunde, tufana ŋamen legeru. Alla simme Nuha yi, a da do gundu foni do kadu foni beni su ga dome furenŋa. Alla da fanken kara ɲiɲen kamma, jin joppeyen xara. Kammun jillanŋun do ɲiɲen jillanŋun laxun texe, kammen kuti. Jin toxo kawana bakka ɲiɲenŋa fonne fonne. 150 bito dangi falle, jini loxo. Xasu ɲerundin bita 17 kota, furen cigi Ararati gidin tombon kamma. Jin toxoro xono ma xasu tumundi. Ken xaso bita fana, gidin tomben joppe bangene. 40 bito dangi falle, Nuha di furen polon bote ŋuɲi. A da xaxen ŋara bakka sellanŋa. Xaxen kampi dagana. Nan cagay rini karama. Na daganan cagay dan tantoɲa. Ma jinga firene bakka ɲiɲen kamma. Ken palle, Nuha di bore ŋara dagana ɲiɲen kamma fayi. Sella ga kawa. Xa boren tani ma sebetira kita. Bawo jinga saxa ɲiɲen dammancu kamma. A sage rini. Nuha di kitten bereyi. Na rondi furenŋa. Bito ɲeri dangi falle, a di bore ke wara dagana sellan du xura xadi. Lellen bire, a sage rini. Jey tunan derenŋa somonŋa. A xay xaye. Nuha di tu nanti ji loxo ɲiɲen kamma. Bito ɲeri tana dangi falle, a di bore ke wara dagana du xurandi xadi. Kenta, bore maxa sage rini. Nuha wuyin kama tumundin da sina banandin xasu fanan kota fana. Jin kawa bakka ɲiɲenŋa. Nuha di furen bippe ŋutu bakke. Na sellan payi. A ti, ɲiɲen kawa. Xasu 2027 kota, ɲiɲen kawa pew pew. Alla ti Nuha da, an da ɲaxen dalle ɲugundan kallu yaxaru, xa bogu furenŋa. Fo yonkinto be xa ga no, I su bagandi. Yelinŋu, dabani, do ɲiɲeri foni. I nan bogu, nan care, nan jidi, nan gabo ɲiɲen kamma. Nuha di yaqqen di remun di kallu yaxarun bogu. Fo yonkinte ke su bogu. Ɲiɲeri foni, yelinŋu, tege fo su ga dillene ɲiɲen kamma. I su bogu xabila xabila. Nuha ri sedexindi noqu taga tunka dumanten da. A da foraga daba halale ke su yi. Na foraga yellin halale ke su yi. Ni ɲa sadaxa binte yi sedexindi noqun ŋa. Timilingen cege baka sadaxa ke yi nan kiɲe tunka dumanten ŋa. A ti duda. Tonŋu ɲa ni hadamarenmen condo men buren ni gella tugunne. Xintaxa ɲiɲe langana da abada. Ntaxa fo yonkinten cu xa helekini keta. Xoyi ngari ɲa moxo be. Na ɲiɲen kamma toxo ke moxo yi. Tippe, feteye, mulle, jebere, kine, joppe cora kobunde. Layidu ŋutiye Nuha da. Alla da berekero Nuha dire ɲigu kuyi. Nanti da. Xa sare. Xa nan gabo. Na ɲiɲen kamma faga. Ɲiɲen dabanin cu nan xaye xada. Nan kena xayi. Kammu ɲeliŋun do daba su ga dillene ɲiɲen kamma. Do ji ɲoxon cu. I wara xada. Fo yonkinten cu. Nde kina xayi biradoyi. Xoy funti foni moxo. Ndi su wara xada. Waxati su, xa ga na ɲi tiye ɲigana, a na ɲi yonkinge begey. Ken ga ni ferenŋa. Xa bire njonginte na xa fere ɲa yi. Ken cabuda, ŋa xa feren tanbontu gana. Ŋa tanbontu gana dabando hadamarenme cuyi. Sere be nda sere feren joxi, a tanbonŋe tuge na meyi. Sere be nda hadamarenme feren joxi, hadamarenme a nan xa feren joxo. Bawo hadamarenmen tege Alla sewura ɲa yi. Xa kunbe ni geni, xa nan care, xa nan gabo nan canqi ɲiɲen kamma. Ken bire Alla dali Nuha dire ɲigu kuda. Nke Alla, ŋi layidun cebetindini nda xa naxa. Nda xa bonconŋu beni ga ri na xa falle. A do tege fo yonkinte su ga da batte. Yeliŋu, kadu ganko, gundu ganko, do fofo ga bogu da xa batten ŋa fure ke noxo. A do ɲiɲen kamma fo yonkinten cu. Ŋin xannun kinna xayi. Ntaxa tege fo yonkinten cu buru xana ti tufana ŋame ŋa keta. Tufana ntaxa rini na ɲiɲe. Layidu ke tagumancen payi. Nga kebe sebetindini nda xa naxa. Do fo yonkinte su ga da xa batte. Da xa bonconŋu beni ga ri ni falle. Ndin jagu bundanŋen lo tebulle noxonŋa. Mana ɲa layidu ke tagumancen ŋa. Ndo ɲiɲen naxa. Bire be ŋa na tebullun kafu me yi ɲiɲen kamma. Bundanŋe ke ga bange tebullen ŋa. Ken ŋa simmeni nda xa layidun ŋa. Ke fini fo yonkinte cuyi. Fergankon cu. Jin taxa ɲana tufani na tege foni cu burxa. Bundanŋe ke ga na bange tebullen ŋa. Ŋa fayini. Manin haqile ɲanxandi ndo ɲiɲen po yonkinto layidu dumanten ŋa. A do fergankon cu. Ke ya ni layidu ke tagumancen ŋa. Ndo ɲiɲen tege fo yonkinte cu naxa. Nuha dire mun ciki. Nuha remu beni ga bogu fure ŋa fay kuyi. Sami, Hami, do Yafes. Hami ni Kanana fabayi. Nuha do ku remu sikki ya nda ɲiɲen kamma faga. Nuha jonŋa soxono a. A da rese tinge yogo lori. Kota yogo, a da resen xonci mini na mande. Magi yiramu ŋa la tili sengure. Hami, ken ga ni Kanana fabayi, a di faba duro ŋori. A bogu na laxami waxininda. Sami do Yafes, kunda Nuha yirame yogo wutu na sexi kunkunŋa. Nan pallandaga kati fabayi. Na yiramen xufeyi. I di yaxon xiti. Kudi mexi faba durun binne ŋori. Bire be Nuha haqilen gari, a ra ɲugu tugunne ke gari ke be ɲa, a ri mugu. Ken ga ɲa, a da langa nanti, har na Kanana heleki, har na ɲi waxini kuda komo fallanke yi. Ken palla ti xadi, tige ŋa Alla da, ken ŋa ni tunka dumanten ŋa, Sami Alla. Ya Rabbi, Kanana na ɲa kome yi Sami da. Yelli Alla ga na wose ɲa Yafesi da, a nan taxu Sami tilli senŋure, na Kanana ɲeŋi da kome yi. Tufana ŋamen palle, Nuha di komo 350 sine bire. Bire be Nuha wuyinge kiɲe komo 100, joppen cora 10. Nuha re mun taraxu. Na wutu joppen cora 10 ŋa yi fana, kati sora 11nde ŋa yi kobunde. Tufana jindangi falle, Nuha re muku sikki, Sami, Hami do Yafes, i ri funti fonin kita, i tarexun payi. Yafes remu. Yafes reɲugun ni Gomeri, Magogi, Madayi, Yawani, Tubali, Mesexi do Tirasi. Gomeri reɲugun ni Askanaji, Rifata do Togorama. Yawani reɲugun ni Elisa, Tarsisi, Kitimu do Dodanu. Ku yan canxi dunden kamma do geji laxun ŋa, nan taxandi jamanun do me naxa, xabila xabila, bane su di jama di xanne. Hami remu. Hami reɲugun ni Kusi, Misira, Puta, a do Kanana. Kusi reɲugun ni Seba, Hawila, Sabata, Rama, a do Sabatexa. Rama reɲugun ni Seba do Dedani. Kusi da Nemuruji xa sara. Nemuruji ke be ga ɲa yigu sake yi ɲiɲen kamma. Tunka dumanten da Nemuruji ɲa xaɲana sake yi. Ke ɲa ni a gari talin ŋa, xaɲana sake ke xo Nemuruji. A maranden debu fonon ni Babila, Erexi, Akada do Xalena yi, Babila ɲiɲen kamma. A bogu Babila nan daga Asura, na Niniwe taxundi no, a do Reheboto Yira, do Kala. A da debe xoore taxundi Niniwe do Kala naxa, ken toxon ni Reseni. Misira ni Ludinin do Anaminin xoxoya, a do Lahabinin do Nafatuhini, Kefini, Patarusinin do Kasaluhini, a do Kafatorinin ŋa. Filistinin bogu Kasaluhini kuwa yi. Kanana remun ni Sidoni, ken ni Soma ɲa, a do Heti. Kanana ni Yebusinin xa xoxoyi, a do Amorinin do Girgasini, Hiwini, Araxini, Sinini, Arawadini, Camarini, Kefini, Hamatini. Ken palle, Kanana xabilan canxi sanxi. Kanana jamanen ŋa wutu Sidoni, kati Garara, ma Gasa banŋe, a do Sodom, Amora, Adema, do Ciboyima, ma kati Lasa. Ku ya ni Hami soxodin ŋa, bane su di xabila, di xanne, di jamane, di jama. Sami remu. Sami, ken ga ni Yafesi gida yugu xooren ŋa. A xa ya ni Abrani ni bonce ŋuncu xoxoyi. A remun ni Elamu, Asura, Arfaxisadi, Ludu, a do Rama. Arama remun ni Uci, Hulli, Geteri, a do Masi. Arfaxisadi remen ni Selaxa. Ke Selaxa da Abrani sara. Abrani da reɲugu fili kita. Banen toxon ni Pelege. A wure geni taxandiye. Bawo a waxatin ŋa ɲiɲen taxandi. A xoxonen toxon ni Yaxatani. Yaxatani remun ni Almodadi, Salefi, Hacarmaweti, Yara, Hadorami, Ujeli, Tighala, Ubali, Abimayeli, Seba, Upira, Hawila, a do Yobabi. Ku su ni Yaxatani renmu ɲa yi. I taaxunto ɲi na wutu Mesa kati Sefara giden ŋa, Kinbaka. Ku fo koninto ya ni Sami soxodin ŋa, baane su di xabila, di xanne, di jamaane, di jama. Ku ya ni jama be ga bogu Nuhu haaren ɲugu ku yi. Baane su di bonce ŋundi xabila. Tufana ŋa men dangi falle, xabila ni ku su bogu ku ya yi. Nan canxi ɲiɲen kanma.